Upariunga 2013-imi unnukkut silasiorfimmut suliartorlunga. Aqqutaani ima qulleqannginnersamut periarama ima ulloriarparujuit isigisinnaalerakku. Tassani ima juullimut qilanaarneq, juulleriartorneranut qilanaarneq tassani nuannersorujummik misigivara imaluunniit qilanaajummerlunga. Taava eqqarsalerpunga. Juulleriartornerani toruna suussaaq arlaannik immertariaqartutut misigiummerlunga. Taanna qilanaajummerneraa pissutaanngunarluni. Taava eqqarsalerpunga ajunngilaq. Immaqa meerartagullu kaagiaraliorsinnaavugut taavalu taakku utoqqarnut pajugutigalugit. Tassani eqqarsaat piulerami eqqarsarnikuuvunga ortorussinngimmiluunniit aqqutaani najugallit taakkua pajussinnaallugit. Taava aappannut sianerpunga ima isumassarsiaq taanna. Misigisimagama ingerlaannaq tusartittariaqarlugu. Piviusunngortikkusullugulu. Facebookikkut saqqummiunnikuuara taama isumaqarnera. Taavalu ima nipilimmik immaqaliaa ilassaqarlunga utoqqartatta kaagiaraliatsinni pajuttorneqarnissaat. Tassa ilassarsiorlunga. Taavalu ilassaqaruma tikilluaqqullugit isumasioqatigiinnissamut. Taava ulloq nallerpallaartinnagu uatsinnut maanga ataatsimiigiaqqunikuuakka. Taava arlaqarput. Immaqa eqqaamanerlunngikkukku arfineq-pingasuunerpugut qulaaluanerpugulluunniit. Qanoq amerlatigigutta qassit angusinnaagunarpagut. Taava tassa taamanikkut ortorussinngi aqqutaa kisimi eqqarsaataariarluni. Inuit taakku amerlassusaat peqqutaallutik ikalipput. Taava ataatsimiinnitsinni kommunimi sulisumik peqataasoqariarami utoqqarnut allattorsimaffimmi anisitsinikuuvoq sumiiffii adressi ilanngullugit. Taavalu sapinngisannguatsinni taakku tamaasa anguniarsarinikuuagut. Tassani nammineq aningaasartuutigivagut siulliit, siullerpaarpaamik pajuttoratta. Taavalu inuit amerlassusissaannut nammineq siakaannarlugit. Taavalu inunnut qassinut sananerput aallaavigalugu imaluunniit paaseriarlutigu qassiunersut. Taakkununnga sanavugut. Taavalu ilaqutariikkaarluta pajuttorluta. Ukiut tulliani ineriartorpoq taanna pajuttortarneq. Paaseriasaarparput ajunngitsuliornermut tunngatillugu aningaasaliisoqartartoq ilagiinninngaanniit, ilagiinnut qinnuteqarnikkut. Taava ilagiit sinniisaannut qinnuteqarnikuuvugut akussarsiutissatsinnik, kaagiaqqat akussaannut. Taava ukiut tassa aapperatsigu ilagiit sinniisaanninngaanniit qinnuteqaaterput akuerineqarnikuuvoq. Taamaalilluta kaagiaqqat akussaat pisiarinikuullutigit. Taava kaagiaqqat pisiarigatsigit Pilersuisuminngaanniit 10 procentimik appaavigineqarnikuuvugut pisiatsinni. Tassanngaanniilli Pilersuisumut pisiniartuaannalernikuuvugut, pisiagut tamarmik minus 10 procentimik appaavigineqartuaannarput. Taamanikkut 115-it missaat angerlarsimaffiit pajuppagut. Massakkut tallimarialerpugut ila. 13, 14, 15, 16, 17. Tassa ukiut tallimassaat. Massakkut oktoberikkunnili qinnuteqaatit suliarallunga aallartittarpagut. Taava akuerisaagaangatta akussarsiniartarpugut taava oqaluffimmut ilillugit. Taakkua Pereeraangatsigit tassa kaangiaraliorluta aallartittarpugut qanormaanna. Ulapputtarpugut ilumut ikioqatigiittarpugut, ikioqatigiilluta kaangiaraliortarpugut. Juulliit qiimasuttut, inngilit qilammiut, paratiisimik aaggiapput, taarnut pillutik aappipput. Massa saqqummernatik, massa saqqummernatik. Juullerput qiimaffiit. Ila, aqiliartulissaaq. Ilannguteqqaaratta meeqqakka angivallaanngillat, unami immaqa pingasuinnarnik ukioqarpoq taamanikkut. Marluunngikkuni. Taava ernera aamma anginngilaq. Nassuiaallugit utoqqarnuusut. Uuma tassa qaatuuppaa eqqaamasaqarpiarunanngilarluunniit ilanngukkami aamma. Qaatuuppaa taamaaliortarluta. Inuunerata ilagerpasippaa. Efterårsferialiinnarluni ilaanni kaangeeraliorusulertarpoq. Uanga novembari aallartikkaanga weekendi siulleq. Novembarimi weekendi siulleq aallartigiffigikkaajuttarpara kaangeeraliorlunga. Aamma utoqqarnut pajukkaangama uanga mamakujunnik tunisittarpunga. Aamma mamakujunnik tunisittarpit, qanoq oqartarpa taava utoqqaat? Qujan. Sapaassuarmik pilluarit. Kikkunuku pajuttortarpigit? Aakkaasakka sakiakkut, piitaaqqakkut, aatitaat, tanittarpakka ima kaangeqqat. Suummi? Manninni. Qanoq ippa kaangilioqataasarluni? Nuannerpoq. Ila utoqqaat sapaassuit siulliat imaat. Isumaqartittorujuusaramikku. Soorlu upperisamut tunngasorujuuvoq. Ilinniartitsisoriarama atuartunut aamma nassuiaassutigilaartarakku sapaassuit siulliat. Oqariartortarami sapaassuit siullianni tassa inunni tamani annaassiniartoq inunngortussaq. Tassa taanna ammaanneqartutut misigisaratta, sapaassuit siullianni. Taamaalilluta utoqqaat malunnartarput sapaassuit siulliat pingaartittaraat. Assavitta. Ila aqiliartulissaaq. Artornalaarpoq. Oqilitippa. Imaali. Qanoq iliorlunga? Naqinnarlugu. Aqilivoq. Arnaqateeraq ilagalugu ullumikkut qanoq ippa? Ajunngilaq. Erigisullusi ilaa. Aamma qanormaa ataatagalu anaanagalu aqalugalu uangalu sinittugu ammartakka ullorsiutillu, Nissimaa ilisimavai. Utoqqarnut pajuttorneq. Imaat. Soorlu juulleriartulernera ammartutut ittaraa nuannertumik. Qiuinnartarluni imaattumik nutaamik qiliinnartarluni. Ila. Ikinnerit taakkua. Ilai kaangeeraliuinnartarput taava ilai pooqqueqataaginnarlutik. Taava ilai kaangeeraliorlutik agguaqataallutik. Assigiinneq ajorput, apeqqutaasarpoq inuk qanoq tunniusserusutsiginersoq. Juullisiutit. Quppersagaq. Nanneruutit marluk. Kaangiaqqat mamakujuttaqalaarput. Aamma. Massakkut 135 missaat ukioq manna pajuttussaagut, kisianni paasivarput suli amerlanerusinnaasut. Taamaattumik pajuttugassat puussiaqqat imassai amerlatsilaariarlugit. Imaat utoqqaat illuarmiut taavalu kollektivimi najugallit taavalu sanaluttarfik aamma pajunneqassaaq. Kiseqattaalaarpagut, 135 kisippakka. Nuanneq, nuanneqaaq, aatsaat peqataagatta nuannarisorujussuuara. Ukiut kingullerli aallartimmatalu usoruttarama ikiuukkusullunga. Taava kiisami ikiuulluni nuannertorujuuvoq. Aamma peqqissiminanngilaq, aappaagumut qilanaalereerpunga. Inoqarami aamma tapeerusuttartunik. Nunaqqatigut tapeerusuttarput maaniittut Aasianni. Taavalu aamma illoqarfimmiikkaluarlutik allami aamma tapeerusuttarput. Taakku tapiutai tamarmik. Soorlu mamakujunnut, qanoq oqartarpa, akussarsiutissat ilassaanut. Ilaanni imaattoqariartarami pisiniareertugut, ikiuukkusuttut, kisianni akussanik qanoq amigaateqarlutik. Taava pisiarisarpugut taakkunanngaanniit. Taama nuannaralugu eqqaasinnaasara, pajuttagarput ataaseq, immikkoortitsinianngikkaluarpara kisianni eqqaarusuppara. Imaalinikuuvoq ukioq kingulleq massakkullu aningaasamik tunniussinikuuvoq. Utoqqaqatiminut namminermullu pajuttuinissatsinnut iluaqutissatut tunniukkaa. Imaalluni, qanoq, pajunneqartarnerminut qujalluni, akussat ilassaanut tapiutissatut tunniussilluni. Immaqa inuttaata suunnginngisaraluarpaa kisianni siaruartarpoq inupparparujunnut. Ikerasannguaq. Ikerasannguami en, to, tre, fire, fem. Taamaattuarakku imaattoq tigusinnaavasi. Yes. Mikillunga ikiuunnikuuvunga. Kaangeqqanik agguallunga. Qanoq ippa? Nuanneq. Ullumikkummi sulerit? Kaangeqqanik ikioraavunga puussiaqqat. Assorujuk aamma qeqartussat iluaqutaarujorujorujussuartarput. Taakkua annertoorujummik ukioq manna aamma iluaqutigissavagut. Taava ikiuuttussat namminneq aalajangertarpaat kikkut pajuttorusunnerlugit. Pingasuurusukkussi, marluurusukkussi. Taava pajuttugassasi qivisoorlu assersuutigiinnarlugu seqinniarfimmiitut mumminguattagooq pajunniarpusi. Aana seqinniarfik normu 4-mi ukua najugaqarput. Seqinniarfik 8-mi uku una najugaqarpoq. Taava taamatut. Qimmeqarfik 7 soorlu. Ukuatta. Taamatut. Så, 23, 3. Nå. Ila. Adresse. Adresse. Taava soorlu pajuttorniarparsimigooq una. Soorlu Johannes Thorsvej ila. Taava qiussuarput Johannes Thorsvej. Arlalitsigissuaq. Ikannersiulaaginnarpoq. Taava? Ikannersiussagaluarpoq. Ei. Aa, qimeqarfikkut ilissi paareerusussagaluarpisigit? Aamma. Utoqqartagut ulluinnarni piffissaqarfigerpiarneq ajoratsigit, suligutta, angerlarutta, igagutta, aatsaannerusumik weekendini piffissaqarsimatilluta alakkartaratsigit. Taavalu aamma nunaqqatigut utoqqaat pulaakulanngilagut. Taava aamma tassani isummap ilaaniippoq, meerartatta namminneq suliatik utoqqarnut pajugutigalugit qanoq tiguneqarneri, qanoq nuannaarutigineqarneri nammineerlutik takussagaat. Taavalu aamma, qanoq oqassuunga. Inunnik ataqqinnittuunissaannik ilinniartinniarukkit uanga nammineerlunga anaanata. Isumaqarnikuugama timitalerlugit takutittariaqarlugit. Taava aamma peqqissiminngeqaanga oqaannarluni ila. Tamatta nuannaarutigaarput. Utoqqaat kisimik tunisinngillat. Utoqqaat nuannaarneri uagut tunissutisiaraagut meeqqat tassami. Taamaaliortartuusugut. Kiisa ukiut sisamanngorpagut utoqqarnut pajuttuilluta. Qanoq ippa? Nuanneq. Ila, taava ilissinnut ulapittarpana? Aappallu ulapeqataasarpit? Sulerisarpisi? Kaangiaqqat naqittarlugit. Illit taava susorpit naqittaangaarnassi? Anaanaga ikiortarparput. Naqittareeraangaat ilusilersuutit naqittarlugit. Qanoq ippa? Nuannerpoq. Anaanaga kaangiliortunik akuunikuummat massakkut ilaavunga, ima qanormaa, ima portugiisittuni. Taavalu tunioraasuusussaallunga utoqqarnut. Massakkumuugallartoq aamma angunikuugagut parnaarussivimmiut. Sanaluttarfimmiittartut maani Aasianni. Napparsimavik angunikuuarput aamma. Portørit, utoqqaat illuat, Aatulinnguit Atuarfia, Bokollektivimi sisamat, najugaqarfiit aamma ilanngunnikuuagut. Nunaqarfimmiortagut utoqqaat massakkut ukioq manna aamma ukiorlu kingulleq anguneqarput. Takussutissartarivaat taassuma ikioqatigiillaqqinnerput suli annertusiartortoq. Utoqqaat naapillugit imaalisalereerput, isertoqarnissaq erininaq. Kaangiaraliassasiaa mamassapput. Soorlu nersuinerit, sulilluarnissannik kissaassisut, taakku ulloorninneranni inuit imaluunniit utoqqaat qilanaaruteqartut takusinnaalerlugit. Nuannerpoq aamma qilanaarnarseqqiinnartarpoq suliaqarnissamut kajungernarluni. Tassa ileqquliunneqarnera immaqa pissusissamisoorpoq. Kialuunniimmi inuup nuannersoq ajattorunnanngilaq. Taamaattumik ileqquliunneqarnera nuannerpoq. Aamma taamaaqqunaqaaq ukiuni tulliuttuni. Ukioq manna uagut pajuttugassagut naalagiarnermut kingorna pajussuagut. Nuannaarnerisa tunisaramitigut tamatta. Meeqqallu. Ila meeqqat takusarpaat suliatit qanoq tiguneqartut, qanoq nuannaarutaasut. Aamma taakku tunisittarami qamuuna. Ullorparujuit eqqartorneqartarput, taakkumaappat pajukkatsigit ima oqarput. Taavalu soorlu ulluinnarni aamma naapikkaangatsigit. Ataqatigiinnerat meeqqat utoqqaallu akornanni uagullu inersimasutut. Kisianni suli qanilaarninngortutut illuta pisarpugut. Qularnanngilaq aamma tamakku allat pajuttortartut aamma. Aamma tusartarpara. Qanilaarfigineqarninngorlutik, inussiarnerneqarfigininngorlutik pisartut. Utoqqaat meeqqallu akornanni aamma inersimasut. Ukiut tallimat qaangiupput utoqqarnut Kangeeqqanut pajuttueqqaarassi. Taamanikkut pajuttoqqaarnersi qanoq ippa? Taamanikkut pajutagut siulliit, siullernut inoqanngitsoorpugut. Taava qanormaanna matserfianut ilivagut. Taava ingerlaqqippugut. Iserfigigut ernuttaminnik tukkusullit ullaakkut. Assorujuk tupaallapput iseqqusillutik, nuannaarlutik, tikilluaqqulluta. Assilisaartilluta ila qanoq, nuannerpallaaqaaq taamatut misigisaqarluta atagu. Assileqqaalaarlatsigit. Taava aamma tullianut aamma pissangalluta. Iserfissagut tamarmik pissanganarput soorunami qanoq tiguneqarnissaa aamma pissanganarnikuugami. Kisianni nuannersorujorujorujussuarmik misigisaqarpugut. Qanoq tigusarpaat utoqqaat? Utoqqatserpunga. Tuppalliutigisartorujuuaat. Nuannaarutigisartorujuuaat aamma meeqqanik iserneqarnertik. Tuppallerlutik, nuannaarlutik, qujamasullutik. Taanna misigisassaaq. Taamatut misigisartut malunnartarpoq. Ilinnut qanoq sunniuteqartarpa? Uannut tunissutisiavoq annertoorujussuarmik misigisarpara qamuuna. Oqaasertassaajukua nassaarerusuttaraluarikka. Qanoq nuannertiginera. Qanoq agginnginnarniluunniit aamma taanna nassaariniarsarigaluarpara, qanoq misiginarpa ila taanna. Taava oqaasertassai nassaarerusuppakka, oqaatigerusuppara kisianni kusanaqataanik oqaatsimi misigisap kusanaqataanik oqaatsimi ilaanni nassaarnissaq ajornakusoortarpoq. Kisianni uannut tunissutisiaavoq kusanartorujuk, nuannersorujuk. Tunissut angingaarami oqaasertaleruminaattoq. Uumatinnik nunaqqatikka tamaasa qujaffigerusuppakka, tapeerusuttartut, iliuuseqarusuttartut tamaviisa. Tamassi sapaassuarmi pilluaritsi. Aasianninngaanniit juullisiorluarisi.